Masih ada satu lagi nih. Masih. Lo mau pulang kagak? Gua kagak mau pulang, gua mau nganterin juragan gua. Jadi lo mau pulang, kagak mau pulang? Kagak, gua kagak mau pulang. Gua hitung sampai tiga. Pulang kagak? Kagak. Lo kagak pulang? Gua kagak mau pulang. Gua yang pulang. Ya udah pulang. Kalau pulang nggak ambil. Wah, gimana sih? Gua nggak boleh pulang. Pulang. Hah? Gua nggak boleh Jadi pulang. kagak mau pulang. Iya. Lu ngapa? Mari ngalangin gua. Mau ngalangin lu. Siapa nama di pengantin? Bang Dwi yang punya duit. Hah? Eh, lu bilangin sama Bang Dwi biar deket. Kagak gampang dapetin mantan gue. Bener. Lah, lu mantan apa? Mantan majikan. Majikan. Iya. Cocok lu sama gua tuh. Bang, ini ada yang lama-lama, Bang. Soalnya bebek kalau dia ingin ambilin potongan buat amalan. Eh sebelum di sini gua bakal dia di sini gua pengen tahu sampai di mana lu jadi Papua. Oh, jadi lu pengen tahu. Hei, Bang. Ya, Ular sawah, ular beludak. maksudnya Merayapnya di tanah yang licin. Pantes, Kalau sampai lu berani bertindak, terpaksa lu juga gua habisin. Oh, mau kayak makanan, Bang. Masih aja. gue mau lu mau kopi kali. Aduh. Eh, Bang, pisau plastik bersama tali pelan-pelan biasa jangan sampai gombal. Eh, di sini gua nggak ngerti, gua nggak peduli dengan yang resepsi pernikahan di Batam. Wah, terpaksa aja lu. Kagak gampang, Bang. Eh, sebelum gua habisin, siapa nama lu? Eh, lo kenalin nama gue, Rojali. Gua kira lo halus. Siapa gue setan? Eh, mukanya manis matanya cuy. Terus? Eh, musuh nggak pernah gua cari, tapi kalau ada pantang mau buat lari. Baru jagoan gua. Siapa nama lu? Rojali. Rojali. Iya. Gua kira lo halus. Eh, lu kenalin. Nama gua Bang Ali bin Ali Topan. Terkenal di kampung gue yang paling tampan. Lu kalau ngomong sama gua kudu yang sopan. Lu pulang lu bungkus tuh pakai kain apa? Eh, gua masih hidup, Bang. Bukan belum mati. Bang, pegang, Bang. Sabar gede. Gua pegang apa nih? Nih, mic-nya pegangin. Lu mau apain? Gua mau main lawan dia kan. Oh iya bener. Oh, jadi dia lu berantem sama gua. Iya. Ayo jadi nih. Bang, nyari jangan lama-lama, gua tutup silaturahmi bukan cuma lebaran, tapi kalau perlu kita lakuin dengan penuh kesadaran. Jadi maksud lu? Eh, ini hari kita berkelahi, kalau menang kagak jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Jadi lu ngajak gua damai. Iya. Lu kagak berani sama gua berarti. Ya, Bang, kita manusia, Bang. Jangan sampai ada perdebatan, Bang. Eh, Damai. Iya. Baik, buset gue. Gua lu bohongin. Jangan kata lu. Bang, gua lagi ngomongin. Buset, malu lu bohongin. Erosi, erosi. Bang, habisin, Bang. Ini ondel-ondel satu doang. Gerakan lagi, garuk-garuk. Gatel, gatel. Wah, dilemparin aja. Foto, foto, balik foto. Foto, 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 foto. Keluarin baru aja. Kan begitu doang. Bahaya, amat lu, Bang. Eh, Bang, gua kalah wajar, belum garap. Ya. Masih lemes. Belum sarap. Emang orang gila.